Nuestro Jardín de la Naturaleza Waiwen Matanzas tiene un nuevo campamento permanente, Parque Waiwen, espacio educativo inspirado en la naturaleza, cuando el cielo es el límite de la sala. Ubicado en Los Ruanos, a 15 minutos desde Matanzas y 20 minutos desde Puertecillo, contamos con 5.000 metros cuadrados cercados con instalación techada, baños y lavamanos, carpa de 4 estaciones, temperada, que funciona como sala cuando las condiciones climáticas no permiten estar al aire libre. Los niños tienen acceso a 2 espacios cercados, zona de juego y área de exploración que promueve el movimiento y juego libre, donde los niños son autores de su propio aprendizaje y creatividad sin límites, siendo esta su principal motor. El juego libre es uno de los pilares de la enseñanza al aire libre, donde los niños adquieren confianza, seguridad, amistad y una profunda conexión con la naturaleza. Nuestro equipo está compuesto por profesionales de educación y salud, esperando a tus hijos en un ambiente cálido y respetuoso, donde entregamos el aprendizaje orientado a las necesidades de los niños, fortaleciendo lazos y su comprensión con la naturaleza. Acompañamos a los niños fortaleciendo el desarrollo en las áreas sensoriales, motoras, socioemocional y cognitivo. Nuestros niños tienen un 60% menos de riesgo de contagio de virus y bacterias en relación con salas cerradas. Seguimos el ejemplo y las experiencias desde Europa y los miles de jardines infantiles de la naturaleza en el mundo, donde hay una larga trayectoria y ya forma parte de la educación tradicional. Formamos la primera generación de la nueva educación en Chile, donde el mundo exige nuevas propuestas y respuestas a las necesidades.